Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, diminta saudara-saudara berhenti daripada berkata-kata ketika hakim sedang berkhutbah, kerana menurut tujuan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, maksudnya barang siapa berkata-kata ketika hakim sedang berkhutbah walaupun memperingatkan sahabatnya dengan perkataan diam saja sekalipun, maka nescaya luputlah pahala solat Jumatnya. Maka dari itu diamlah dan dengarlah dengan taat. Mudah-mudahan kita mendapat taufik dan hidayah serta rahmat Allah. Alhamdulillah, alhamdulillahil Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqwallahi wa qadal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Surah An-Nisa ayat 59 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berdebat yang berselisih dalam sesuatu perkara, maka adalah kamu mengembalikannya kepada kita Allah, yaitu Al-Quran dan Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan akhirat. Khutbah pada kali ini akan memperkatakan tajuk kewajiban solat melalui peristiwa Isra dan Mi'raj. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, Isra dan Mi'raj merupakan peristiwa yang luar biasa yang dialami oleh baginda Rasulullah SAW, dan peristiwa ini merupakan bukti kekuasaan serta keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap hamba-hambanya. Isra dan Mi'raj, perjalanan Rasulullah pada waktu malam dengan menaiki burak daripada Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestina. Mi'raj pula bermaksud perjalanan baginda daripada Masjidil Aqsa ke langit ketujuh sehingga ke Sidratul Muntaha. Perjalanan ini berlaku secara jasad dan roh baginda Rasulullah dengan diiringi oleh malaikat Jibril alaihi salam. Hal ini demikian bagaimana yang dijelaskan dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dibacakan pada awal khutbah tadi dalam surah Al-Isra ayat 1 yang bermaksud, Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya yakni Muhammad pada malam hari dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestina yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah Tualah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ma'asyiral muslimin rahimahullah. Peristiwa agung ini bukan sekadar kisah yang perlu diketahui, malah wajib diimani dengan sepenuh hati apa-apa yang berlaku ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Sebagai umat Islam, kita hendaklah mengambil iktibar dan mengambil pengajaran yang telah ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam peristiwa ini untuk dihayati bagi meningkatkan keimanan kita.
Antara hikmah dan pengajaran dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini ialah perintah ibadat solat oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perintah ibadat solat ini pada mulanya difardukan sebanyak 50 kali. Akan tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memikirkan umatnya yang tidak mampu melaksanakan, maka baginda telah berulang kali menghadap Allah Subhanahu wa taala untuk memohon supaya diringankan jumlah tersebut sehingga dikurangkan kepada 5 kali sehari. Hal ini selaras dengan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, kemudian aku dimi'rajkan hingga sampai ke suatu tempat yang aku dapat mendengar suara pena yang menulis. Kemudian Allah mewajibkan kepada umatku solat sebanyak 50 kali. Maka aku pergi membawa perintah itu hingga aku berjumpa dengan Nabi Musa alaihissalam. Lalu ia bertanya, apa yang Allah perintahkan buat umatmu? Aku menjawab, solat 50 kali. Lalu dia berkata, kembalilah kepada Tuhanmu, karena umatmu tidak akan sanggup. Maka aku kembali dan Allah mengurangi setengahnya. Aku kemudian kembali menemui Nabi Musa alaihissalam dan aku katakan bahwa Allah telah mengurangi setengahnya. Tapi ia berkata, kembalilah kepada Tuhanmu, karena umatmu tidak akan sanggup. Lalu aku kembali menemui Allah dan Allah kemudian mengurangi setengahnya lagi. Kemudian aku kembali menemui Nabi Musa alaihissalam. Ia berkata, kembalilah kepada Tuhanmu, karena umatmu tetap tidak akan sanggup. Maka aku kembali menemui Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, 5 ini adalah sebagai pengganti daripada 50. Tidak ada lagi perubahan keputusan di sisiku. Maka aku kembali menemui Nabi Musa alaihissalam dan ia kembali berkata, kembalilah kepada Tuhanmu. Aku katakan, aku malu kepada Tuhanku. Lantas Jibril alaihissalam membawa aku hingga sampai di Sidratul Muntaha yang diselimuti dengan warna-warni yang aku tidak tahu benda apakah itu. Kemudian aku dimasukkan ke dalam surga. Ternyata di dalamnya banyak kubah-kubah yang diperbuat daripada mutiara dan tanahnya dari minyak kasturi. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, namun begitu pada hari ini kita dapat melihat masih ada dalam kalangan umat Islam yang masih meremeh dan mengabaikan kewajiban sholat ini, sehingga mereka tidak merasa bersalah tidak melaksanakan ibadat sholat. Contohnya, ada manusia yang sholat bukan karena Allah, sebaliknya karena mau dipandang mulia oleh manusia lain. Begitu juga ada yang sholat seminggu sekali, yaitu sholat Jumat, tetapi mengambil berat tentang kewajiban sholat fardu 5 waktu. Selain itu, ada dalam kalangan umat Islam yang tidak mendalami ilmu ibadat solat sebelumnya, sehingga akan mereka mengabaikan hukum yang terdapat di dalam ibadat tersebut. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, oleh itu tiada artinya kita beriman dengan peristiwa Isra dan Mi'raj ini seandainya kita tidak menunjukkan bukti dengan menunaikan dan memelihara ibadat solat ini. Sesungguhnya agama Islam amat memandang berat terhadap mereka yang mengabaikan dan mengingkari kewajiban solat ini. Sehingga kan para ulama bersepakat bahwa seseorang yang meninggalkan solat 5 waktu dengan sengaja adalah berdosa besar dan boleh jatuh kepada kekuburan serta akan mendapat kerugian di dunia dan di akhirat kelak. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Munafiqun ayat 9 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan oleh urusan harta benda kamu dan anak pinak kamu daripada mengingati Allah, yakni dengan menjalankan perintahnya. Dan ingatlah, sesiapa yang melakukan demikian, maka mereka itulah orang yang rugi. Justru sebagai urusan bagi mu'alif pada kali ini, Iqbal ingin mengingatkan kaum sekalian, apakah gunanya kita hidup di dunia dengan harta yang melimpah ruah, akan tetapi kita termasuk dalam golongan orang yang meninggalkan sholat. Justru janganlah kita mengambil ringan tentang kewajiban sholat ini, karena tanpa sholat
berarti kita telah memutuskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita mengisapi diri dan istiqomah dalam mendirikan ibadah salat hingga ke akhir hayat. Kita di samping sentiasa memastikan ahli keluarga kita, termasuk istri dan anak-anak kita, tidak mengabaikan kewajiban salat ini. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Taha ayat 132, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qum amlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Yang bermaksud, dan perintahkanlah keluargamu serta umatmu mengerjakan sembahyang, dan hendaklah engkau takut bersabar menunaikannya. Kami tidak meminta rezeki kepadamu, bahkan kamilah yang memberi rezeki kepadamu. Dan ingatlah kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu ya rabbal mustaghfirin wa ya najatan آمين يا موفق طاعين ووفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإكراما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من اتصلت عليهم بنظر وأذن من قبل. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر واتبعوا ما نهاكم عنه وزجر. Wahai hamba Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat juga adalah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56, Inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah dan malaikat yang berselawat yang memberi segala kehormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucaplah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridhai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhum. Seterusnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucu-cucu baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lain-lainnya dan radhiyallahu anhunna, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lainnya radhiyallahu anhunna, kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga hari kiamat.
اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang melandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah amalan jenazah diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, hanya kepada Amdakal Harith al-Syari'ati Al-Sultan Ibrahim bin Almarhum Al-Sultan Iskandar, Sultan yang diperkuat bagi negeri dan jajar Ta'ud Darul Tadi, kepada Raja dari Sofia binti Almarhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, kepada Tunku Ismail bin Sultan Ibrahim Tunku Mahkota Johor, dan Tuan Besar Panjab binti Mustamam, paduka putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat raja dan rakyat sekalian. Allahumma a'inal Islam wal muslimin wa adlal kabarata wal mutani an sayyati wal musyrikin wa kullal man wa'an mulidin. Allahumma farrin hubum al muslimin wa kidayna an majidin wa asinu ala salman judin wa ja'an hazal balada aminat وإن وحيا وسائر بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وذرياتنا ورسلنا وقرآن جنة الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم